Le champagne pétillait dans les coupes de cristal. Mais l'air était lourd d'un silence qui s'étirait comme une lame. Maxime, le cœur battant à tout rompre, ajusta le nœud papillon de son costume blanc immaculé. Ses doigts tremblants effleurant le revers de la veste taillée sur mesure. Je t'aime, Kevin. Mais si tu entres là-dedans, il n'y aura plus de retour en arrière. Murmura-t-il. Les yeux rivés sur la porte de la chapelle où les rires fins des invités masquaient à peine la tempête à venir. Kevin s'arrêta net. Le bouquet de roses blanches serré contre sa poitrine comme un bouclier fragile. Ses yeux, d'un bleu profond hérité de leur mère provençale, brillaient d'une détermination farouche, mêlée à la peur d'un enfant abandonné. Et si c'était précisément le retour que j'attends depuis 5 ans, répondit-il d'une voix rauque, où perçait l'accent chantant du sud de la France, teinté d'une amertume forgée à New York. Derrière eux, le soleil doux dardait ses rayons sur les vignes du Luberon, transformant le paysage idyllique en un décor théâtral, prêt pour l'acte final d'une tragédie familiale. Soudain, un cri perçant déchira l'air, celui de la mariée, sa belle-sœur Élise, qui avait aperçu la silhouette blanche à travers les vitraux. Mon Dieu! C'est lui! C'est le fantôme, hurla-t-elle, son voile diaphane flottant comme un linceul. La foule se figea, les murmures se muant en un bourdonnement horrifié, tandis que Kevin poussait la porte d'un geste théâtral. Maxime sur ses talons, prêt à affronter le chaos qu'il venait de déchaîner. C'était une journée parfaite pour un mariage. Du moins en surface. Le domaine familial des Laurent, niché au cœur des collines du Luberon, exhalait un parfum de lavande et de regrets non dits. Les tables étaient dressées sous des tentes de lin blanc, ornées de guirlandes de chèvrefeuilles et de verres taillés qui capturaient la lumière comme des prismes de mensonges. Les invités, une brochette d'aristocrates provençaux et de cousins new-yorkais, car la famille avait émigré il y a une génération, emportant avec elle un catholicisme rigide teinté d'ambition américaine. Sirotaient leur apéritif en échangeant des banalités sur le cours du vin et les dernières fusions d'entreprises. Personne ne parlait de l'absence. Celle qui planait comme un spectre, Kevin Laurent. Le fils prodigue déclaré mort pour la famille 5 ans plus tôt. Maxime observait la scène depuis l'ombre d'un olivier centenaire, son costume blanc contrastant avec le feuillage argenté. Il avait 42 ans. Un architecte parisien au regard perçant et aux mains calleuses, forgé par des chantiers qui reconstruisaient des vies autant que des bâtiments. Kevin, son amour depuis 3 ans, l'avait convaincu de cette folie, revenir en France. Non pas en pèlerin repentant, mais en conquérant vêtu de blanc, symbole de pureté et de résurrection. C'est notre histoire à nous, pas la leur, avait-il dit la veille, dans leur chambre d'hôtel à Aix-en-Provence, leurs corps enlacés sous des draps de lin frais. Mais Maxime, pragmatique comme un ingénieur, sentait le sol se dérober. Il avait vu les cicatrices de Kevin, pas physiques, mais celles qui saignent dans l'âme, les lettres non envoyées, les appels coupés. Le jour où son père avait annoncé à la messe dominicale que Kevin était mort pour nous, emporté par ses péchés. Tout avait commencé à Paris. 10 ans plus tôt, dans l'effervescence d'un quartier latin saturé de café et de rêves brisés. Kevin, alors 25 ans, étudiait la littérature à la Sorbonne. Un garçon au sourire espièglé aux boucles châtaines qui dansait comme des vagues sous le vent de la Seine. Issu d'une famille aisée, au père banquier à la BNP. Mère professeur de piano à l'opéra où il avait grandi dans l'ombre protectrice d'un frère aîné. Antoine, le Golden Boy, destiné à perpétuer la lignée. Antoine,
avec ses épaules larges et son air de premier de la classe. Était le pilier, Kevin. L'artiste sensible. Le rêveur qui lisait Proust jusqu'à l'aube. Le coming out avait été un orage d'été, brutal. Inattendu. Dévastateur. C'était lors d'un dîner familial à la maison de vacances. Une bastide rose au volet vert perché sur les falaises de Cassis. Kevin, encouragé par un verre de rosé trop généreux, avait lâché les mots comme une grenade, je suis gay. J'aime les hommes. Le silence qui suivit fut plus assourdissant qu'un coup de tonnerre. Son père, Henri, un homme au visage taillé comme un chêne provençal, avait reposé sa fourchette avec une lenteur calculée. Tu n'es plus mon fils, avait-il articulé, les veines saillant sur ses tempes. Sa mère, Claire, avait éclaté en sanglots, murmurant des prières à la Vierge comme si Kevin était déjà damné. Antoine, assis en face, avait pâli, ses yeux évitant ceux de son frère. Un mélange de pitié et de dégoût filial. Les jours suivants furent un cauchemar bureaucratique et émotionnel. Henri, invoquant l'honneur familial, un code importé des États-Unis, où il avait fait fortune dans l'immobilier après un MBA à Harvard, organisa une séparation informelle. Pas de procès. Pas de scandale public. Mais une déclaration interne, Kevin était mort pour la famille. Son nom fut rayé des invitations. Ses photos brûlées dans le jardin. Et un prêtre fut même convié pour une messe de requiem privée. C'est pour ton bien, fiston, avait dit Henri par téléphone. La voix tremblante mais inflexible. Tu as choisi ton chemin, nous. Le nôtre. Kevin, hébété, avait fui Paris pour New York, ville des exilés volontaires, où les lumières de Broadway promettaient l'oubli. C'est là qu'il avait rencontré Maxime, lors d'une exposition d'architecture moderne au MoMA. Maxime, en visite pour un projet de rénovation d'un loft à Brooklyn, s'était arrêté devant une maquette de la Tour Eiffel revisitée en verre et acier. Kevin, guide bénévole ce soir-là, avait commenté d'une voix douce, c'est comme l'amour, élégant, mais fragile face aux tempêtes. Leurs regards s'étaient croisés. Et dans cet instant suspendu, sous les néons bleutés, naquit une connexion qui défia les océans. Maxime, divorcé d'une femme qu'il n'avait jamais aimée, avait trouvé en Kevin un miroir de sa propre solitude. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, dans un dîner de l'Upper East Side. De Proust et de Frank Lloyd Wright. De cœurs brisés et de ponts à reconstruire. Leur relation fleurit comme un jardin secret à Manhattan, promenade main dans la main le long de l'Hudson. Nuit passionnée dans un appartement haussmannien reconverti. Et des voyages en Europe où Maxime redécouvrait la France à travers les yeux de Kevin. Mais les ombres familiales planaient. Antoine se mariait enfin. Avec Élise. Une avocate ambitieuse aux cheveux roux et au sourire calculateur. L'invitation n'était pas parvenue à Kevin bien sûr. Mais via un cousin compatissant. Il apprit la date. Viens avec moi, avait supplié Kevin à Maxime un soir d'hiver. Blotti contre lui sur un canapé usé. Montre-leur que je vis. Que j'aime. Que je ne suis pas mort. Maxime avait hésité. Sentant le poids d'une culture française où l'honneur familial est un carcan d'or. Mais l'amour, ce feu fou, l'emporta. De retour au présent. Dans le jardin de la Bastide. Le chaos s'était installé. Kevin traversa l'allée de gravier d'un pas assuré. Son costume blanc flottant comme une voile au vent.
Maxime à ses côtés comme un second. Les invités s'écartèrent. Formant un cercle murmuré, « C'est lui? Le mort-vivant » Élise. Le bouquet de lys encore à la main. Fixait Kevin avec une horreur mêlée de fascination. Antoine. Debout près de l'autel improvisé. Blêmi. Son smoking noir contrastant avec la pâleur de son visage. Kevin? Mais. Comment? Papa a dit que tu étais, balbutia Théil. La voix brisée par l'incrédulité. Henri surgit de la foule. Son pas lourd comme un verdict. À 65 ans. Il avait pris des rides. Mais son regard d'acier restait intact. Sors d'ici. Gronda Théil. La main tendue comme pour exorciser un démon. Claire. Derrière lui. Pleurait en silence. Un chapelet serré entre ses doigts fins. Kevin s'arrêta à 3 mètres. Le cœur cognant. Papa. Je ne suis pas mort. Je suis vivant. Et j'aime cet homme. Dit-il. Posant une main sur l'épaule de Maxime. Le geste fut électrique, un frisson parcourut l'assemblée. Mélange de scandale et de curiosité malsaine. Maxime. Sentant la tension monter. Serra la main de Kevin. Il n'était pas français de naissance, né à Lyon d'un père algérien et d'une mère bretonne. Mais il connaissait les codes, le silence des non-dits. La violence des silences. Monsieur Laurent. Permettez-moi de me présenter. Je suis Maxime Duval, architecte. Et j'aime votre fils plus que tout. Nous venons non pour détruire, mais pour guérir. Sa voix, grave et mesurée, coupa le brouhaha comme une lame. Henri ricana. Un son amer. Guérir? Tu as empoisonné mon fils avec tes vices américains. New York t'a perverti. Kevin. Retourne dans ton enfer. Les mots frappèrent comme des gifles. Kevin chancela. Mais Maxime le retint. Son étreinte ferme un ancrage dans la tempête. Élise. Reprenant contenance. S'avança, Antoine. Dis quelque chose. C'est ton frère. Mais Antoine. Figé. Murmura seulement, je ne sais pas quoi faire. Le soleil déclinait, peignant le ciel en orange sanguine. Et Kevin sentit les larmes monter. C'était le moment de vérité ou de fuite. Il choisit la vérité. Frère, je suis venu pour ton bonheur. Mais aussi pour le mien. Laisse-moi être là. Juste aujourd'hui. La foule retint son souffle. Attendant le verdict d'Antoine. Ce fils parfait qui, pour la première fois, vacillait sous le poids d'un amour fraternel ravivé. La nuit tombait sur le Luberon comme un voile de velours noir. Parsemé d'étoiles indifférentes aux drames humains. Le mariage, suspendu dans un limbo awkward, s'était mué en une veillée funèbre inversée, les invités picoraient nerveusement les amuse-bouches. Jetant des regards obliques vers le coin où Kevin et Maxime s'étaient réfugiés. Sous un auvent de jasmin. Antoine. Après un long conciliabule avec Élise et ses parents, avait consenti à contre-cœur à ce que les intrus restent pour la réception. Pour la famille. Avait-il marmonné, évitant le regard de Kevin. Mais Maxime y voyait clair, c'était une trêve fragile. Un sursis avant l'orage. Assis sur un banc de pierre, Kevin sirotait un verre d'eau, l'alcool aurait été trop tentant. Un moyen facile d'anesthésier la douleur.
Maxime. À ses côtés. Traçait distraitement des cercles sur sa paume. Un geste intime qui ancrait leur bulle dans le tumulte. Tu as été courageux, murmura l'architecte, ses lèvres effleurant l'oreille de Kevin. Ce dernier sourit faiblement. Mais ses yeux trahissaient la tourmente. Courageux? Ou fou? Regarde-les, ils me dévisagent comme un monstre de foire. En effet. Les murmures fusaient, c'est vrai qu'il vit à New York avec un homme? Pauvre Henry. Quel scandale. Pour tromper la tante. Kevin se remémora leur première année à Manhattan. Ce havre d'exil où la liberté avait un prix, la solitude des rues infinies. Arrivé avec un billet d'avion et un cœur en miettes. Il avait atterri chez un oncle distant. Un expatrié qui collectionnait les tableaux abstraits et les regrets. New York l'avait avalé tout cru, ses gratte-ciel comme des cathédrales laïques. Ces nuits où les bars gays de Chelsea pulsaient au rythme de cœurs affamés. Kevin. Serveuse dans un café de Greenwich Village le jour. Écrivain raté la nuit. Noyait son spleen dans des pages de journal intime. Je suis un fantôme en exil. Écrivait-il. Les mots coulant comme du sang sur le papier. Maxime était apparu comme une aurore inattendue. Après leur rencontre au MoMA. Il l'avait invité à dîner dans un bistrot français caché dans le village. Où les escargots et le vin rouge évoquaient un Paris perdu. Raconte-moi ton histoire. Avait demandé Maxime. Ses yeux sombres comme des puits de compassion. Kevin avait hésité. Puis tout déversé, la déclaration familiale. La mort symbolique. Les nuits blanches à pleurer sur des photos brûlées. Maxime n'avait pas pleuré, il avait pris sa main et dit simplement, « Alors ? Vivons pour deux. » Leur premier baiser. Sous une pluie fine d'octobre. Avait scellé un pacte, reconstruire sur les ruines. Mais l'amour, même le plus pur, porte en lui les graines du conflit. Maxime. Avec son passé de mariage hétéro et ses doutes enfouis. Luttait parfois contre ses propres fantômes. Et si je ne suis pas assez pour toi, confessait-il lors de leur promenade au Central Park. Où les feuilles d'automne craquaient sous leurs pas. Kevin. Poète dans l'âme. Répondait toujours, tu es mon pilier. Comme la tour Eiffel pour Paris solide. Éternel. Ils avaient voyagé ensemble, un été en Toscane. Où ils avaient loué une villa pour peindre et faire l'amour au lever du soleil, un Noël à Montréal. Ville hybride où l'anglais et le français se mêlaient comme leur corps. Pourtant. Sous cette idylle. Couvait la question du retour, la France. Cette mère patrie qui les avait rejetés. De retour à la réception. La musique reprit un quatuor à cordes jouant Vivaldi. Ironiquement joyeux. Antoine s'approcha enfin. Élise à son bras. Son expression un masque de courtoisie forcée. Kevin. Parlons, dit-il d'une voix basse. Les invitant à s'isoler près de la fontaine. Où l'eau murmurait des secrets. Maxime. Sentant la tension. Préféra rester en retrait. Observant depuis l'ombre. Les frères se firent face. Séparés par 5 ans de silence. Antoine. 32 ans. Cadre supérieur dans la banque paternelle. Avait les traits durcis par l'ambition. Pourquoi maintenant? Le jour de mon mariage? Tu sais ce que ça fait à papa. Kevin. La gorge serrée. Répondit avec une honnêteté brute, parce que j'en ai assez d'être un mort-vivant. Tu es mon frère. Antoine. Le seul qui m'ait jamais protégé. Enfant. Souviens-toi de nos étés à Cassis. Quand tu me défendais des vagues. Antoine baissa les yeux.
Un éclat de vulnérabilité perçant son armure. Je me souviens. Mais papa. Il est inflexible. Il dit que ton choix déshonore la famille. Et Élise. Elle veut des enfants normaux au point. Le mot choix piqua Kevin comme une épine. Ce n'est pas un choix. Idiot. C'est qui je suis. Et Maxime? Il m'a sauvé. Sans lui, je serais vraiment mort. La conversation s'envenima quand Henri intervint. Surgissant comme un justicier. Assez. Antoine. Éloigne-toi de cette abomination. Il pointa un doigt accusateur vers Maxime. Qui s'avança calmement. Monsieur. Votre fils n'est pas une abomination. Il est un homme aimant. Talentueux. J'ai lu ces nouvelles, elles pourraient guérir des cœurs comme le vôtre. Henri rougit de colère. Toi. L'étranger? Rentre à Paris. Et emporte ton amant avec toi. Les invités? Attirés par les voix montantes. Formèrent un demi-cercle curieux. Claire, émergeant de la foule, posa une main tremblante sur le bras de Kevin. Mon chéri. Est-ce vrai que tu es heureux? Ce fut le premier rayon de lumière. Kevin. Les larmes aux yeux. Serra sa mère contre lui. Ignorant les regards réprobateurs. Oui. Maman. Heureux comme jamais. Elle murmura, pardonne-moi. J'ai prié pour ton âme. Mais j'ai oublié ton cœur. Maxime. Ému. Observa la scène, une mère déchirée entre foi et sang. Mais la trêve fut brève. Élise. Jalouse de cette réconciliation naissante. Siffla à Antoine, si tu le laisses rester. Notre mariage sera maudit. Antoine. Déchiré. Choisit le silence et parla. La trahison. La nuit avança. Les danses reprenant timidement. Kevin et Maxime s'éclipsèrent dans un coin du jardin. Sous un ciel étoilé. Je t'aime? Souffla Kevin. Leurs lèvres se rencontrant dans un baiser fiévreux. Chargé de désespoir et de désir. Les mains de Maxime glissèrent sous la veste blanche. Explorant la chaleur de la peau. Un rappel que l'amour défie les conventions. Mais au loin. Henri complotait avec Élise, un plan pour chasser Kevin définitivement. Peut-être par un chèque ou une menace. Le conflit couvait. Prêt à exploser au petit matin. Pourtant. Dans cette bulle volée. Maxime chuchota, demain. Nous affronterons l'aube ensemble. Comme toujours. Kevin. Le cœur gonflé. Acquiesça. Leur amour. Forgé dans l'exil. Était une cathédrale invisible. Plus solide que les murs de la Bastide. Mais l'aube amènerait-elle la rédemption? Ou la ruine? L'aube se leva sur le Luberon comme un verdict timide. Filtrant à travers les volets de la Bastide en raies dorées qui dansaient sur les draps froissés. Kevin s'éveilla le premier. Le corps encore imprégné de la nuit, cette étreinte urgente avec Maxime. Un rempart contre le monde hostile. L'architecte dormait paisiblement à ses côtés. Sa poitrine se soulevant au rythme régulier d'un sommeil gagné de haute lutte. Kevin. Tracéant du doigt les lignes de son visage, le front ridé par les soucis. Les lèvres pleines qui avaient murmuré des promesses. Sentit une vague de gratitude l'envahir. Comment ai-je mérité, pensa-t-il. Avant que le poids de la journée ne l'écrase. Ils avaient regagné leur chambre d'hôtel à Aix la veille au soir. Fuyant la tension palpable de la réception.
Les invités, après le scandale initial, avaient feint l'indifférence. Mais les regards en coin et les chuchotements avaient été des poignards. Antoine avait esquissé un au revoir maladroit, promettant un appel demain. Mais Kevin doutait. La trahison fraternelle. Subtile mais réelle. Le rongeait, son frère. Autrefois complice des bêtises d'enfance. Avait choisi le camp du père. Élise. Avec son ambition froide. Incarnait le futur que la famille désirait, enfant hétéro. Héritage intact. Façade impeccable. Petit déjeuner servi sur la terrasse de l'hôtel. Face à un marché provençal grouillant de vie, fromage frais. Olives noires. Et l'odeur entêtante du pain chaud. Maxime. En chemise ouverte révélant un torse allé par des étés bretons. Rompit le silence, aujourd'hui. On confronte Antoine. Seul à seul. Pas de fuite. Kevin acquiesça. Mais son estomac se noie. Leur relation. Si solide à New York où l'amour gay est une norme fluide. Presque banale. Se heurter ici à un mur culturel, la France rurale. Conservatrice. Où le mariage pour tous de 2013 n'avait pas effacé les préjugés ancestraux. Et si c'est la fin, hasarda Kevin. Sa voix un fil tendu. Maxime posa sa tasse. Prit sa main. La fin de leur emprise. Peut-être. Pas de nous. Leurs doigts s'entrelacèrent. Un geste banal qui, dans ce contexte, était une déclaration de guerre. Ils roulèrent vers la Bastide en décapotable loué. Le vent fouettant leurs cheveux. Radio diffusant du Édith Piaf au nom. Rien de rien. Non. Je ne regrette rien. Ironie cruelle. Arrivé sur place. Le domaine bruissait encore des restes de la fête, ballons dégonflés. Pétales fanés. Et un personnel affairé à effacer les traces du chaos. Antoine les attendait sur la terrasse. Seul. Une cigarette tremblante aux lèvres vice rare pour lui. Signe de détresse. Asseyez-vous, dit-il d'une voix neutre, désignant des chaises en rotin usé. Élise et les parents étaient partis pour Marseille. Pour affaire, précisa-t-il avec un clin d'œil complice qui sonna faux. Kevin s'installa. Maxime restant en retrait comme un garde du corps silencieux. Frère. Hier. C'était trop. Mais je suis content que tu sois venu. Les mots étaient sincères. Mais teintés de calcul. La conversation glissa vers le passé. Un terrain miné. Antoine évoqua leur jeu d'enfant, chasse au trésor dans les vignes. Nuit à observer les étoiles depuis le toit. Tu étais mon héros. Kevin. Le créatif. Celui qui inventait des histoires. Kevin rit doucement. Mais la douleur affleura, et toi? Le protecteur. Pourquoi m'as-tu laissé partir sans un mot? Antoine baissa la tête. Peur. Peur de papa. De l'héritage. Et Élise. Elle dit que si on acceptait ça, nos enfants grandiront tordus. Le mot tordu trancha l'air. Et Maxime tressaillit. C'est alors que le conflit éclata. Comme une bulle de savon éclatée. Kevin se leva d'un bond, tordu. Notre amour est plus pur que ton mariage de convenance. Maxime m'a donné une vie. Pas une cage dorée. Antoine. Piqué. Rétorqua, et papa? Il a tout sacrifié pour nous. Ton amour l'a tué à petit feu. Les accusations fusèrent, trahison.
Ingratitude. Perversion. Maxime intervint enfin. Sa voix un roc, Antoine. L'amour n'est pas une transaction. Kevin n'est pas un fardeau, il est un cadeau. Si vous le rejetez, vous rejetez une part de vous-même. La dispute culmina quand Antoine, les larmes aux yeux, avoua le pire, papa prépare un testament. Si tu reviens, tu n'hérites de rien. Et Élise menace de rompre si je te soutiens. La révélation frappa Kevin comme un coup de poing, la famille. Cette entité sacrée, réduite à des clauses notariées. Alors? C'est ça? L'argent contre le sang, hurla-t-il. Quittant la terrasse en trombe. Maxime sur ses talons. Ils roulèrent sans but. Vers les gorges du Verdon. Où les falaises abruptes miroitaient sous le soleil. Arrêté sur un belvédère. Kevin s'effondra contre Maxime. Sanglotant. Je les hais. Et je les aime encore. Maxime le serra. Leur corps fusionnant dans une étreinte qui transcendait les mots. Laisse-les. Nous avons notre propre famille, toi. Moi. Et les rêves combattis. Ils firent l'amour là. Dans la voiture. Un acte primal de réaffirmation. Le monde extérieur s'effaçant dans un tourbillon de sensations peau contre peau. Souffle mêlé. Cœur battant à l'unisson. Mais le répit fut bref. Un appel d'Antoine, reviens. Papa veut te voir. Seul. Piège ou olive branche. Kevin. Déchiré. Accepta. Maxime. Inquiet. Insista pour accompagner. Mais Kevin refusa, c'est mon combat. Le soir venu. À la Bastide. Henri attendait dans le salon lambrissé. Un verre de cognac à la main. Assieds-toi. Fils. Dit-il. Le mot fils sonnant comme une capitulation. La discussion fut un bras de fer émotionnel, Henri invoqua Dieu. L'honneur. Les ancêtres, Kevin. L'amour. La vérité. La vie. Je ne changerai pas. Affirma Kevin. Henri. Brisé. Murmura, alors. Pars. Mais sache que je t'aime. Malgré tout. La nuit les trouva enlacés à l'hôtel. Kevin racontant tout à Maxime. C'est un début. Dit l'architecte. Mais au loin. Élise ourdissait, un appel anonyme à un tabloïd local. Liquant le scandale Guéhou pour discréditer Antoine s'il fléchissait. La trahison montait. Prête à éclater en un climax dévastateur. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile tendue à rompre. Un interlude trompeur avant la tempête. Kevin et Maxime prolongèrent leur séjour en Provence. Errant dans les villages perchés aux gordes aux ruelles pavées de pierres blondes. Roussillons aux ocres flamboyants. Cherchant dans la beauté du paysage un baume pour leurs âmes écorchées. Ils marchaient main dans la main. Ignorant les regards curieux des locaux. Ces gardiens silencieux d'un conservatisme teinté de tolérance passive. C'est comme si la France nous tolérait. Mais ne nous embrassait jamais. Confia Kevin un après-midi. Assis sur un muret face à un champ de tournesol courbé par le Mistral. Maxime. Pragmatique. Hochait la tête. C'est un pays de paradoxes, révolutionnaire en théorie. Bourgeois en pratique. Né d'un métissage franco-maghrébin. Il portait en lui les stigmates d'une identité hybride rejetée par son père pour son manque de virilité. Il avait fui Lyon pour Paris. Où l'architecture devint son exutoire. Avec Kevin.
Il avait trouvé non seulement l'amour, mais une muse, les nouvelles de Kevin. Inspirées de leur vie, parlaient d'exil et de renaissance. Publiées dans des revues queer de Brooklyn. Ton écriture guérit, lui disait Maxime, lisant à voix haute sous les couvertures. Sa voix grave enveloppant les mots comme une caresse. Pourtant, l'idylle était fragile. Les appels d'Antoine se firent pressants, papa faibli. Reviens pour un dîner. Kevin. Méfiant, accepta, emmenant Maxime comme bouclier. Le dîner. Dans la salle à manger de la Bastide éclairée aux chandelles. Fut un théâtre d'ombre. Claire, radieuse dans une robe de soie, servit un gigot d'agneau rôti aux herbes. Arrosé de Châteauneuf-du-Pape. Henri, taciturne, observait Kevin avec un mélange de tendresse refoulée et de jugement. Élise, absente indisposée, précisa Antoine. Planait comme un spectre. La conversation dansa sur des œufs, souvenirs d'enfance. Succès professionnel. Tu as bien réussi à New York, concéda Henri. Une olive branche masquée. Kevin. Prudent. Répondit, grâce à Maxime. Il m'a appris à reconstruire. Maxime. Modeste. Détourna, c'est Kevin qui m'a appris à aimer sans peur. Claire. Ému. Posa sa main sur celle de Maxime, vous formez un beau couple. Le moment suspendu fut brisé par un appel entrant sur le portable d'Antoine, un journaliste. Sentant le scoop. Quoi? Le mariage des Laurent et le fils gay ressuscité, s'exclama-t-il. Blêmissant. Le chaos explosa. Henri accusa Kevin, c'est toi. Tu as vendu l'histoire pour te venger. Kevin. Outré. Nia. Mais Antoine. Dans un sursaut de paranoïa. Choisit de croire Élise qui. Avouait-il maintenant. Avait liqué l'info pour protéger le nom de famille. Elle dit que tu es toxique. Kevin. Que tu ruineras tout. La trahison frappa de plein fouet, non seulement Élise. Mais Antoine. Son propre frère. La cautionnait. Sortez. Tous les deux, hurla Henri. Balayant une coupe de cristal qui vola en éclats. Kevin. Le cœur en lambeaux. Quitta la table. Maxime le suivant dans la nuit pluvieuse. Ils roulèrent vers la côte. Les essuie-glaces battant comme un métronome funèbre. À Cassis. Port de leur enfance. Ils s'arrêtèrent sur la plage. Les vagues léchant les galets sous une lune voilée. Kevin s'effondra. Hurlant sa rage au vent, pourquoi? Pourquoi me haïssent-ils pour qui j'aime? Maxime. Les larmes aux yeux. Le prit dans ses bras. Parce qu'ils ont peur. Peur de leur propre vide. Leur étreinte se fit passionner. Un défi à la nuit, corps nu sur le sable froid. Sel marin mêlé à la sueur. Un acte d'amour primal qui scella leur unité. Le lendemain. Le scandale éclata dans la presse locale, le fils gay des Laurent, résurrection ou malédiction? Les tabloïds nationaux s'emparèrent du récit. Transformant leur drame en soap-opéra. Antoine appela. Suppliant, viens. On répare ça. Élise s'excuse. Mais Kevin. Brisé. Refusa. Maxime. Sentant le vent tourner. Proposa, rentrons à Paris. Ou à New York. Loin de ce poison. Pourtant. Une lettre de Claire arriva, mon fils. Pardonne.
Ton père craque. Revient pour lui. Le climax survint lors d'un dîner familial forcé. Orchestré par Antoine pour sauver les apparences. La Bastide. Sous un ciel d'orage. Bruissait de tension. Élise. Feignant l'humilité. S'excusa platement, j'ai eu tort. L'amour est amour. Mais ses yeux trahissaient le calcul. Henri. Diminué à un malaise cardiaque récent. Parla enfin, Kevin. Je t'ai rejeté par peur. Peur de te perdre comme j'ai perdu mon frère. Mort du sida dans les années 80. J'ai cru te protéger en te tuant en point. La révélation à un oncle gay. Victime de l'homophobie de l'époque fissura les armures. Mais Élise. Sentant le vent tourner. Trahi une dernière fois, elle avait enregistré la confession d'Henri. Menaçant de la vendre si Kevin ne signait pas un pacte de silence. Antoine. Confronté. Choisis enfin, assez. Élise. C'est mon frère. Le divorce fut annoncé sur le champ. Un séisme familial. Kevin. Au bord des larmes. Embrassa son père, nous recommençons. Maxime. Témoin muet. Sourit, leur amour avait catalysé la guérison. Pourtant. Le chemin restait semé d'épines. La presse assaillait la Bastide. Forçant la famille à l'exil temporaire à Paris. Là. Dans un appartement haussmannien prêté par un cousin. Kevin et Maxime trouvèrent refuge. Nuit de confidence. Jour de reconstruction, Kevin écrivit une nouvelle inspirée de leur saga. Le costume blanc. Publié dans Le Monde. Touchant des milliers. Henri. En thérapie. Appela, fils. Invite-moi à New York un jour. Paris en automne était un poème en sépia, feuilles mortes tourbillonnant sur les boulevards. Seine coulant comme un serpent d'argent sous les ponts illuminés. Kevin et Maxime s'étaient installés dans le Marais. Quartier gay historique. Où les librairies d'occasion et les cafés branchés exhalaient une liberté conquise de haute lutte. L'appartement. Un duplex aux poutres apparentes. Devint leur sanctuaire, livres entassés. Esquisses d'architectes sur les murs. Et un lit king size où leurs corps s'entremêlaient comme des racines d'olivier. Ici. Nous sommes chez nous. Déclara Maxime un soir. Cuisinant un coq au vin qui embaumait l'air de promesse. Les mois suivants furent un lent effeuillage des plaies. Kevin. Encouragé par Maxime. Reprit l'écriture, un roman semi-autobiographique. Mort déclarée. Explorant les thèmes de l'exil queer et de la rédemption familiale. L'éditeur. Un vieil ami de la Sorbonne. Le compara à une année en Provence revisitée par James Baldwin, un mélange de tendresse rurale et de rage urbaine. Maxime. De son côté. Décrocha un contrat pour rénover un hôtel particulier dans le 7e arrondissement. Projet où Kevin collabora comme consultant littéraire. Infusant les espaces de poésie cachée. La famille. Lentement. Se recomposa. Antoine. Divorcé d'Élise qui avait fui avec un amant plus conventionnel. Se rapprocha de Kevin lors de visites sporadiques à Paris. Tu avais raison. Frère. L'amour n'a pas de genre? Confia-t-il un jour. Lors d'une balade le long de la Seine. Un café fumant à la main. Ils rirent des souvenirs, le jour où Antoine avait volé une bouteille de Calvados pour une veillée d'anniversaire. Ou les disputes pour le dernier vélo. Henri. Sous les conseils d'un thérapeute. Écrivit une lettre, mon fils. J'ai été un lâche. Ton courage m'a sauvé.
Viens à Noël. Claire. Pilier discret. Envoya des colis de Madeleine et de partitions de Chopin. Avec des notes manuscrites, joue pour moi. Mon cœur. Le point culminant de cette renaissance fut un Noël à la Bastide. 5 ans jour pour jour après la mort symbolique. La Provence hivernale. Enveloppée de brume. Accueillit la famille élargie, Antoine seul. Henri et Claire vieillis mais apaisés. Et Maxime. Officiellement le partenaire de Kevin. Pas de prêtre. Pas de messe, à la place. Un arbre décoré de guirlandes blanches ou écho au costume fatidique et un repas où les rires fusèrent comme du champagne. Henri, levant son verre, porta un toast à Kevin. Mon fils vivant. Et à Maxime, qui nous a tous ressuscités. Les larmes coulèrent. Libératrice. Et Kevin, serrant la main de Maxime sous la table, sentit le cercle se refermer. Mais la romance, ce feu éternel, ne s'éteignait pas dans la réconciliation. Une nuit de Noël. Après les chants et les embrassades, ils s'éclipsèrent dans la chambre d'enfance de Kevin. Au mur tapissé de posters fanés de stars hollywoodiennes. Ici, j'ai rêvé de toi avant de te connaître, murmura Kevin, déshabillant Maxime avec une lenteur délibérée. Leur corps, familier et toujours nouveau, s'unirent dans une danse lente. Passionnés, baisers salés de larmes joyeuses. Caresses qui cartographiaient les cicatrices invisibles. Un orgasme partagé comme une prière païenne. Pour toujours. Alta Maxime. Son souffle chaud contre la nuque de Kevin. Le printemps les ramena à New York. Ville talisman. Pour le lancement du roman. La soirée au MoMA au clin d'œil à leur rencontre fut triomphale, critiques élogieux. Amis queer en liesse. Et une dédicace spéciale à Maxime. Mon architecte d'âme. Henri. Venu incognito. Assista en silence. Fier en retrait. La vie, désormais, était un équilibre précaire, aller-retour transatlantique. Projet commun, Maxime conçut un centre LGBTQ+ à Marseille. Kevin en écrivit l'histoire fictive. 1 an plus tard, lors d'une escapade à Cassis, Kevin mit un genou à terre sur la plage de leur enfance. Un anneau d'argent gravé Résurrection à la main. Maxime Duval. Veux-tu construire une vie avec moi? L'architecte, ému, répondit, oui. Pour 1000 vies. Leur mariage. Civil à Paris. Fut intime, Antoine témoin. Claire en pleurs. Henri prononçant un discours sur l'amour inconditionnel. Pas de costume blanc, un gris perle. Symbole de maturité. Mais des roses éternelles. Rappel du bouquet originel. La fin n'était pas une clôture, mais un horizon ouvert. Kevin publia un second roman. Sur la joie queer post-réconciliation, Maxime érigea des ponts littéraux et métaphoriques. La famille. Imparfaite? Grandit, un neveu naquit d'Antoine et d'une nouvelle compagne. Baptisé en hommage à Kevin. Et dans les nuits new-yorkaises. Enlacés. Ils se murmuraient, nous avons vaincu la mort. Car l'amour. Vrai. Romantique. Humain. N'est pas une fin heureuse hollywoodienne. Mais une danse continue au Casey Ashton. Émouvante. Éternelle sous les étoiles indifférentes du Luberon ou de Manhattan. Ainsi, déclaré mort pour être gay, Kevin avait ressuscité non seulement pour lui, mais pour tous ceux qui osent aimer au-delà des chaînes.